Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Тыллӕг ӕфснайӕн афон, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ? Медицинон къабазы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ уӕрӕсейаг специалистты архайд нӕ республикӕйы. Амбрози куынӕг цӕуы нӕ республикӕйы территорийыл, цы зиан хӕссы ацы зайӕгой цӕрджыты ӕнӕниздзинадӕн. Президент Бибылты Анатолий Мӕскуыйы фембӕлд мӕскуыйаг ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллимӕ. Уӕрӕсейы чырыстон аргъуаны сӕргълӕууӕг президентӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахады сӕргълӕугӕ Бибылты Анатолий архайд ахъаз кӕндзӕн ӕхсӕнады ӕрбангом кӕнынӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон ӕмӕ уырыссаг адӕмтӕн историйы ис иумиаг сыфтӕ, чырыстон дины иумиаг бындуртӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстон цӕттӕ у уыцы ӕфсымӕрдзинады традицитӕ дарддӕр кӕнынмӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд Мӕскуыйаг патриархатимӕ ӕмкуысткӕнынад, Цхинвалы уырыссаг чырыстон аргъуаны арӕзтад, Уӕрӕсейы монон семинартӕ ӕмӕ академитӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ ахуыр кӕныны фӕдыл. Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕты президент Бибылты Анатолий фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады кусджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта нӕ паддзахады ӕддагполитикон курс, нӕ республикӕ ӕмӕ ӕппӕт регионты дӕр Уӕрӕсейы роль, куыд сабырад ӕмӕ стабилондзинады гарант. Бибылты Анатолий ма банысан кодта, Уӕрӕсеимӕ ӕнгомдӕр кӕныны нысанӕн Хуссар Ирыстоны курс ӕнӕаивгӕ кӕй баззад, уый тыххӕй хъусын кӕны президенты пресс-службӕ. Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ республикӕйы хӕсбарджын минӕвар Гасситы Знауырӕн ӕмӕ минӕварады кусджытӕн, стӕй Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадӕн сӕ хорз фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Иеговайы Ӕвдисӕнты архайд хъуамӕ нымад ӕрцӕуа экстремистоныл. Ахӕм хъаст уӕлдӕр тӕрхондонмӕ балӕвӕрдта нӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг. Тӕрхондоны рахаста фӕндонмӕ гӕсгӕ бӕрӕг уыдзӕнис Иеговайы Ӕвдисӕнты архайд нӕ республикӕйы территорийыл урӕд ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ. Ныридӕгӕн уал ацы организацийы архайд урӕд ӕрцыд дунейы 37 бӕстӕйы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Йеговӕ ӕвдисӕнты архайд ӕрӕджы официалон ӕгъдауӕй ӕхгӕд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Уыдон нымӕцы бар нал ис ахӕм периодикон мыхуыр, куыд Сторожевая башня ӕмӕ Пробудись-ы уадзынӕн ӕмӕ парахат кӕнынӕн дӕр. Уый фӕдыл ацы уырнонты организаци тӕрхондонмӕ бадӕтта апелляци ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уагӕвӕрд йӕ тыхы нӕма бацыд. Журнал Сторожевая башня, кӕцы уадзы Йеговӕйы ӕвдисӕнты ӕхсӕнад нымад цӕуы дунейы иуыл стырдӕр тираж кӕмӕн ис, ахӕм рауагъдадыл. Йеговӕйы ӕвдисӕнты секта иннӕтӕй хицӕн кӕны иуыл тынгдӕр адӕмӕй нӕ хъуыды ӕмӕ архайд ныббӕттыныл чи архайы, уыдон ӕруромынц уынджы цӕуджыты, ӕнӕрбахонгӕ цӕуынц хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сӕ уырнынад парахат кӕнынц Библи ахуыр кӕныны хуызы. Тӕссагдзинад ахсджиаг факт у уый дӕр, ӕмӕ уыдон тыхст адӕймагӕн йӕ бары туг ауадзыны бар кӕй нӕ фӕдӕттынц, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн кӕй амӕлынц куыд сектӕйы уӕнгтӕ сӕхӕдӕг, афтӕ се ввахс адӕймӕгтӕ дӕр. Ацы хъуыддаг фылдӕр хауы сывӕллӕттӕм, вӕййы афтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ не сразы вӕййынц медицинон ӕххуысыл. Ацы катайы хъуыддаг ссис Уӕрӕсейы Федерацийы Йеговӕйы Ӕвдисӕнты архайд ӕхгӕд цӕмӕн ӕрцыд, уый аххосӕгтӕй сӕ иу. Йеговӕйы Ӕвдисӕнты архайдӕн бар нӕй дунейы 37 бӕстӕйы. Сӕ сӕйраг ныхмӕлӕуджытӕ сты пысылмон паддзахӕдтӕ. Уыдонӕн архайыны бар нӕй Китайы ӕмӕ Цӕгат Кореяйы, афтӕ ма цалдӕр африкаг бӕстӕйы дӕр, Европӕйы та Испани ӕмӕ Бердзены бӕстӕты. Нӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг хъаст балӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр тӕрхондонмӕ, цӕмӕй Йеговӕйы Ӕвдисӕнты архайд нымад ӕрцӕуа экстремистоныл ӕмӕ сын бар ма уа нӕ республикӕйы территорийыл сӕ дин парахат кӕнынӕн. После изъятия этой литературы она нами была изучена, значит, нами было проведены исследования этой литературы, то есть и получили заключение, что действительно эта литература носит экстремистский характер. То есть, да, и, ну, и даже когда начали углубляться и заниматься, то есть изучать деятельность этой религиозной организации, было установлено, что они на территории Республики Южная Осетия не зарегистрированы, то есть они не состоят на налоговом учете и ведут незаконную деятельность. Мы были вынуждены обратиться с иском в Верховный суд Республики Южная Осетия о запрете этой организации на территории республики. Да, то, что они представляют и как они сейчас говорят, что вот, как они комментируют наши действия и наши исковые требования, что это связано только с тем, что Они против переливания крови, против службы в рядах вооруженных сил и против участия в выборах и всего остального. Это тоже есть, это тоже имеет место, они, это тоже как бы не самым положительным образом действует на наше общество. Поэтому все это в совокупности дало нам основание, чтобы мы обратились с иском в суд и запретить эту организацию на территории Республики Южная Осетия. Тӕрхондон генералон прокуроры хъасты фӕдыл разыйы уынаффӕ куы рахаста, уӕд Йеговайы Ӕвдисӕнты архайд урӕд ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы территорийыл дӕр. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Ралӕууыд тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕг. Нӕ республикӕйы хицӕн хъӕуты ӕрӕвнӕлдтой мӕнӕуы хуымтӕ кӕрдынмӕ. Куыд ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр быдыртӕ, стӕй цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц фермертӕ, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг. Июлы фӕудӕй августы ӕмбисмӕ у хойрагон ӕфснайӕн рӕстӕг. Ацы бонты Мугуты хъӕуы быдырты дӕр кӕрдынц мӕнӕуы хуымтӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕртӕ комбайны, фӕлӕ не ххӕссынц тыллӕг бафснайыныл. Ногӕй та фӕлхат цӕуынц ивгъуыд азы рӕдыдтытӕ. Иуӕй техникӕ нӕ фаг кӕны, иннӕмӕй та чи кусы, уыдон дӕр арӕх фехӕлынц. Бацыдтӕн мӕ кӕрдӕнмӕ, ницы нӕ зӕрдӕ рухс кӕны, иу сорок центрин сорокӕй 35-мӕ. Нормальный мӕ сосуги дӕр бахӕссӕм, может, фӕлӕ хсон ол бӕмбӕлдон, лӕгӕн хсо куы нал чи хъасӕ. Мӕнӕ фӕнды мӕн шамӕ дыууӕ тракторы рот дыууӕ тракторы хъавӕн. Мӕ вотча вотча бедер. Офта хова. Техникон куы нал дӕн вотчиста. Куы нал рот дыууӕ. Мичи гуси я бабуся. Ӕппӕт куыст дӕр тауинагыл хӕнынӕй, хуым кӕнын ӕмӕ байтауынӕй суанг тыллӕг ӕфснайыны онг фермертӕ ӕххӕст кӕнынц сӕхи хардзӕй. Олшамада видам нахадаг хшамолхан. Тахита хай. من نستاید نوینن کنن کن نوین کنن تراکتور نوین منم بازونش منن کو کرده اس کرده که ون کنن من غزالم بایدم مثل یفولن کورس نیشه من غزالم بایدم این نوشد نمشید استفتا کن بنیا ما آدم هنا كراجي يفتح من دان استتو إنان ما توس في الدار كوي كل من كارتي فالتول يوان كذا استتو إنان استزخت نستورين دو أورين دو در فيدا مش در فيدا قالوا كارا كارو مش در كذا كل شيء در خشافي در نخدر. Уыимӕ иумӕ фермертӕ арӕх кӕнгӕ продукци цы фӕкӕной, уый нӕ фӕзонынц. Уыдонӕй бирӕтӕм ӕфтауцдӕтты нырмӕ дӕр ис фарон ӕркӕнгӕ тыллӕг. Бантыст сын ӕрмӕстдӕр йӕ чысыл хайӕ уӕй кӕнын. Хаше фӕкӕнӕм виден намам доламис сӕстуны хор фороны хор. Меш фӕкӕнун нӕзун. Науай кӕнӕм мӕн мӕн иу шахшадар хум лауи нахшадар яхул. Ма шаме богусамин ноли. Шафа кӕнӕм кадам нолосам мин хо жажика ману жажика хордан достема. Шаме олоса виден تنقف شدر نازون من كدو جيني دورتر نازون ترانسبورت تنقف زارون خبر مخ. Фарон ӕркӕнгӕ тыллӕг цы ӕфтауцдоны ӕфснайд ис, уый дӕр арӕзт ӕрцыд фермертӕн сӕхи тыхтӕй. Фермода хишоодод йойдай нишијод юлдар орозга криша сарга мен ошела бутилда ронкустуй. Тоже се намо сехшодак на бофест. Тиемидага сärst юлдар омугас кутто колена криша унес нава криша у одон то фалостун юлдар шажика. Плиты Георги Цоциты Марианна, Харибат Арнольд, информацион рауагъд Абон. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты нӕ республикӕмӕ хуынд цӕуынц хицӕн фӕдыздӕхӕнты специалисттӕ, уыдон нымӕцы медицинон къабазы дӕр. Не мбӕстӕгтӕн ӕххуысӕй дарддӕр ма уыдон сӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынц бынӕттон кадрты дӕр. Бирӕтӕ дзы Ирыстоны бауарзтой райгуырӕн бӕстӕйау ӕмӕ сӕ бафӕндыд ирон ӕвзаг дӕр сахуыр кӕнын. Уыдонӕй сӕ иу дохтыр-неврологимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. 2000 аз августы хӕсты фӕстӕ нӕ республикӕйы цадӕггай сабырад куы ӕрфидар ӕмӕ цард ӕндидзын куы райдыдта, уӕд рабӕрӕг, нӕ адӕмон хӕдзарады бирӕ фӕдыздӕхӕнты кӕй нӕ фаг кӕнынц уынгӕг профилы специалисттӕ. Бирӕ азты дӕргъы хӕстон уавӕрты уӕвгӕ республикӕйы ӕддӕмӕ фӕцыдысты профессионалон кадртӕ. Уыдон нымӕцы медицинон къабаз дӕр. Ныр цалдӕр азы махмӕ архайы сӕрмагонд программӕ. Уый фӕлгӕтты нӕ республикӕмӕ хуынд цӕуынц уӕрӕсейаг специалисттӕ. Фӕстаг аз нӕ сывӕллӕтты рынчындоны кусы дохтыр-невролог, эпилептолог Казанӕй Эдуард Амирханов. Нӕ телеуынынадӕн йӕ интервьюйы уый радзырдта ӕрмӕст йӕ профессионалон архайды фӕдыл ӕмӕ медицинӕйы проблемӕты фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы тыххӕй йӕ тӕлмӕнтӕ дӕр. Эдуарды зӕрдӕмӕ иуыл тынгдӕр цӕуы Ирыстоны ӕрдз. Уымӕн ӕм фӕзынд ӕмгӕрттӕ, кӕцытимӕ йын ӕхсызгон у йӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын. Свободного времени не так много, на самом деле, чтобы его вот так вот часами расходовать на какой-то досуг такой вот. В общем-то, все практически время это Работа. Здесь очень нравится живописных мест море в Южной Осетии, так что активно изучаем ландшафты, пейзажи в свободное время. Ну, погода и время года располагает к тому, чтобы путешествовать здесь по республике. Там я тоже занимался в Казани вопросами детской неврологии, эпилептологии, психиатрии. Там я работал как в детской поликлинике, так и в республиканской психиатрической больнице имени Бехтерева. Вел, в принципе, ту же самую работу, но здесь, поскольку необходимо модернизовать службу или организовать ее с нуля, ту же самую эпилептологию, то вопросы вот по этому, как бы, работы по этому вопросу активно ведутся с докторами, вот, активно консультируем отделение. Эдуард Амирхановы коллега медицинон хо Быценты Эвелина нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый йӕ сӕрибар рӕстӕджы цадӕггай ахуыр кӕны ирон ӕвзаг ӕмӕ ныридӕгӕн ӕмбары бирӕ ныхӕстӕ. Как специалист он отличный, знающий свое дело. Ну, он как бы считается детским психиатром-неврологом, но консультирует он всех, и взрослых, никому не отказывает. Принимает больных очень тепло, очень хороший человек. Кӕд дохтыр-невролог Эдуард Амирханов нӕ республикӕйы цӕры ӕмӕ кусы иу аз, уӕд тюменаг хирург Алексей Бубин та Хуссар Ирыстоны ис ӕрмӕстдӕр иумӕй. Фӕлӕ уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы нӕ республикӕйы ӕрдз ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хорз ахаст. Устроились очень хорошо. Нам повезло с жильем, вот, с хозяевами очень повезло, очень дружелюбные люди. Первые недели ездили постоянно куда-нибудь по окрестностям. Вчера ездили на Зонкар. Дорога, правда, конечно, опасные моменты бывали, да. Поскреблись там. Ну, оно того стоило. Цхинвалмӕ алы ӕрцӕуӕгӕн вӕййы йӕхи хъуыды ӕмӕ цымыдисон фиппаинӕгтӕ. Алексей Владимиры фырт нын ӕрдзырдта уыдонӕй цалдӕры тыххӕй. Интересно, конечно, водят местные люди автомобили своеобразные по сравнению с Россией. Вот эти вот кирпичи, знаки по городу периодически встречаются. Как-то местные игнорируют эти знаки. Для меня это дико вообще просто. Ну, с другой стороны, ну, что, если так принято. Нӕ республикӕмӕ кусынмӕ чи рцыд, уыцы медицинон кусджыты архайд ӕмӕ ӕххуысӕй райгонд сты нӕ рынчынтӕ ӕмӕ сӕ хиуӕттӕ. Адӕмӕн ӕххуысӕй дарддӕр ма уыдон сӕ фӕлтӕрддзинад ахуыр кӕнынц бынӕттон кадрты ӕмӕ афтӕмӕй сӕ намысджын куыстӕй хорз ном скодтой сӕхицӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы специалисттӕ кӕддӕр фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕй аздӕхдзысты ӕмӕ Ирыстонӕй хорз тӕлмӕнтӕ кӕй ахӕсдзысты, уый. Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Нӕ горӕты хицӕн районты куынӕг кӕнынц амбрози. Ацы зайӕгой аллерги кӕй зынын кӕны, уымӕ гӕсгӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн хӕссы стыр зиан, уӕлдайдӕр та йӕ дидинӕфтауын афон. Горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджыты архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ныр цалдӕр боны Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ горӕты уӕнгтыл куынӕг кӕнынц амбрози. Ацы организацийы дыууӕ бригадӕйы куыстой Гафезы микрорайоны ӕмӕ Нӕузӕххонты уынгыл. Ахӕм куыстытӕ ма конд ӕрцыдысты Остъаты ӕфсымӕрты уынгыл, БАМ ӕмӕ Мӕскуыйаг микрорайонтӕм. Доле Устой уынгыл, абон ахызтыстӕм доле Гафезы уынгмӕ. Нӕ ныффӕси дарддӕр кӕнджыстӕм Гафезы уынгыл дӕр, мӕ ма дыууӕ дихсӕ фӕкодтам, мӕ ма иннӕтӕ та арвыстам Целениковмӕ. Целениковы дӕр нӕ фестӕм, уым дӕр мӕн афтӕ корпусты хсӕнтӕм бавналджыстӕм. Ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм БАМ-ы дӕр ракорстам, Московский микрорайоны дӕр. Ӕмӕ уыйттийӕ дӕр мӕн афтӕ горӕты центртӕн, уымӕн ӕмӕ Московский, Мамсурова, Ленина, Восьмой уынгыл дӕр кӕрдӕм, афтӕ куыд нӕ бон, афтӕ тых кӕнӕм. Амбрози дидинӕфтауын райдайы августы мӕй ӕмӕ ахӕссы сентябры мӕйы кӕронмӕ. Ацы зайӕгой у тынг хъӕстӕ ӕмӕ зынын кӕны аллерги. Амброзия является достаточно аллергичным сорным растением. Связано это с тем, что он активно разносится потоками ветра, разносится его пыльца и может попасть, зачастую так и происходит, в жилые помещения, комнаты. В связи с этим и оказывает свое пагубное влияние на организм. При первичном попадании в организме человека образуются так называемые антитела. При повторном контакте человека с этим аллергеном эти антитела начинают работать против этого аллергена. Аллерги вӕййы алыхуызон. Ацы низ кӕмӕн нӕ уыд, уыцы адӕймӕгтӕн сӕ хъусдард аздахын хъӕуы ахӕм фактортӕм. Бывает, отмечается обильное течение из носа, прозрачное, отделяемое, активное жжение полости носа. Человек начинает потирать глаза, отмечается жжение глаз. Может быть слезотечение, как правило, чистая слеза. Вторично может присоединяться еще и гнойно отделяемое из глаза, если человек грязными руками активно лезет в глаза, раздражает их. Вот. Помимо этого может еще отмечаться кашель поверхностный, непродуктивный, и першение в области горла. Человек может неправильно расценить, подумать, что он простыл, что у него горло болит, но зачастую это оказывается аллергической реакцией. Аллергийы чысыл симптомтӕ дӕр адӕймаг куы фӕхата, уӕд ӕй бацӕуын хъӕуы ӕмбӕлон специалистмӕ. Ницы хуызы ис рынчын йӕхӕдӕг йӕхицӕн хос кӕна уыцы хъуыддагӕн. Дохтыр-аллерголог та тыхст адӕймагӕн баххуыс кӕндзӕн низы ныхмӕ тох кӕнынӕн. Для того, чтобы предотвратить попадание пыльцу в комнатные помещения, да, надо плотно прикрыть и двери, и окна, потому что, как я уже сказала, пыльца с потоком ветра активно заносится. Установить специальные кондиционеры, есть такие, которые занимаются как раз таки очисткой пыльцы в воздухе. Если нет таких возможностей, можно хотя бы приобрести специальные сетки, которые одеваются на окна и механически тоже преграждают путь проникновения пыльцы в комнату. Если дома домашние животные, кошки, собаки, которые активно выгуливаются, теоретически с шерстью этих животных может быть занос пыльцы в комнату, и обязательно либо их не выпускать, но это будет, наверное, не очень гуманно, либо если они гуляют, то обязательно после прогулки мыть, купать животное домашнее. Аллерги кӕмӕн ис, уыцы адӕймӕгтӕн сӕйраджыдӕр у, реакци сын цӕмӕ ис, уый рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йӕ аиуварс кӕнын. Ныртӕккӕ та ахӕм тыхст уавӕры адӕймаджы чи ӕппары, уый у амбрози ӕмӕ йӕ куынӕг кӕнын хъӕуы алы ран дӕр. Четкъоты Регина, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 26 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр изӕрырдӕм рауардзӕн чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд изӕрырдӕм чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр рауардзӕн чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.